Jou kikkie, ek het tyd vir nog een. Die ene is Savage the Don, featuring Luda G, Blame on Me. En dis 'n official music video. So ek het tyd vir nog een. En die is my derde video vir die aand. En ook my laaste. Maar anyway, ons gaan in die move in. Maar welkom by die Walden Paul Reaction Channel. Ja, geniet. Yo, eens doen die ding. One of a kind, niggas can duplicate mine. I really think it's my time. Never go stop on the grind. I gotta take care of minds, no second chances. Nigga, there's no second time. The vibe done died and can be revived. Ain't Yo, die brada dan nou sommer net ingekom hier, man. Hy gee sy man tyd om te dink wat gaat aan hier nie. Ja. One of a kind, niggas can duplicate mine. I really think it's my time. Never go stop. One of a kind. So hy sê is one of a kind, daar kan nie twee van hom gemaak word nie. Die ouens kan nie omkopie nie. On the grind, I gotta take care of minds, no second chances. Nigga, there's no second time. The vibe done died and can be revived. Ain't in the room, but I still be the topic. All that whole shit that you talk, better stop it. You never met me, but you is so hating. That's really crazy, but it do not shock me. Stick to my bag, I'm in love with the prophets. I clear my vision, is really to them. They pointing their finger at me, say it's him, yeah. They didn't put the blame on me, yeah. Tryna put the blame on me. I'ma leave your brain on E, empty. I'ma put your brain to sleep like a baby. I'ma pull up, no ski. Get a nigga whack, do it casually. Pull up, nigga, yes, sir, ski. Pull up, nigga, yes, sir, ski. Yeah, pull up with pressure and make it look precious. Call me a lecturer, I teach you a lesson. No, I be special, they cannot forget me. They turn their backs on me. Call me a lecture. I'll teach you a lesson. Shout out Savage the Don. They went against me. It's in my gut, I can feel when you're envy. I think the Lord, I got too many blessings. I'm not no killer, but nigga don't tempt me. Take out his eyes, he can see what is. Sien julle wat Tupac gesê het? I ain't no killer, but don't push me. Nou, hy sê dat I ain't no killer, but don't tempt me. Missing. Ik nou een nieuwe opgeorde. Niet om goed te flexen op al die beaches wat mijn hoed wil gesupporten. Ik is in die trip, ik flip, ik. Wat sê die man? Het hy georde? Ik het een nieuwe? Take out his eyes, he can see what is missing. Ik nou een nieuwe opgeorde. Niet om goed te flexen op al. Ik het nou een nieuwe whip. Like, een nieuwe whip. Dus moest een nieuwe kar georde. Sisa Luda G, man, bro. Die beaches wat mijn hoed wil gesupporten. Ik is in die trip, ik flip, ik koortes. Vang ik gewoon mee op en ga jou wijzen, laat ik 65 rondes. Ik kan maar. Ik is in die trip. Kijk hoe slaat de koord is. Het kan korte bier wees. Het kan giaal wees. Maar een korte millie. Het kan baie dinge wees. Wat Luda G sê. Alleen ik aan mijn klompers. Slaat ik om zo, ik het mijn niggas, wie ze bremen op je grondjes. Stik ik het aan was, is aan mijn oosters. Ik is aan mijn niggas, wat ik goed is, focus voor over die bodem. Allemaal gaat het maak me naar mijn ode. Vlug van mijn brikje, ga je weten, is focus, kan dat ik moe. Ja, Robbie, bro, die man sê, hy is deel van die mense wat goed smokkel oor die bodes. Luda G, my dog. Maar shout out Luda G, my bro. Ik is op mijn knieën, pressie loodna. Niggas kijk door hulle zien dat ik is het met bier met een potion. 2024 is alles ocean. Baby Uzi op mijn jap en niks laat en zie staan roken. Vraag maar van mijn fokken, nigga mogen. Allemaal weer dat ik is laat nog klitten met mijn jakken voor ons stoken. When the flame not talking about matches. And my heart really cold like Alaska. Kill the beats, put the beats in the casket. I'ma let you know for your ass. Like can you imagine what's when it happen? I get you lacking. Pull up like magic. Abracadabra, then you niggas getting damaged. I am the Don, nigga call me savage. Ek sê baie oor Engelse, like, ouens wat Engels rap, you know? Want, like, ouens wat Engels rap, maar hulle praat Afrikaans. Maar Dibra, Savage the Don, my bro, shout out. Ek enjoy jou cadence, jou flow, jou stem. Like, dit is, like, nah, dit is enjoyable. Want jy kan elke woord hoor wat jy uitspreek. Jy rush niksie, jy sê elke woord soos het moet wees. Nah, shout out, my bro. They didn't put the blame on me, yeah. Tryna put the blame on me. I'ma leave your brain on
sleep like a baby. I'ma pull up, no ski. Get a nigga whack, do it casually. Pull up, nigga, yes, sir, ski. Pull up, nigga, yes, sir, ski. Yeah. The class ook. Class. Anyway, shout out Service the Dawn. Blame on Me featuring Luda G. Directed by Mastermind. Yes, bro, man. Ek hoop die ding is 'n copyright. Maar anyway, my kinders. Dis daai man.